@noventino4696. Hashtag obsesi. Permisi mau tanya, punya mobil AG Matic 2014. Kenapa setiap mobil mau jalan lepas pedal rem ada suara jeduk? Awal bunyi setelah parkir di jalan turunan, pakai handrem agak lama, setelah itu muncul suara jeduk. Tapi untuk perpindahan tuas transmisi normal, tidak ada suara aneh. Terima kasih Ko atau Kang. Kayaknya normal deh ini kayaknya. Ya itu, coba cek CV join. Iya. Coba cek itu deh. Ini kalau lepas pedal rem ada suara jeduk, kayaknya bukan jeduk deh. Suara remnya deh kayaknya. Kan kadang suka ada suara rem tuh. Remnya kayak Nempel gitu, begitu rilis langsung duk. Bang! Gitu. Next ya Ko ya. Next. Dari